Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda alçıdan mumluk yapacağım. Bunun için birbirine eşit, aynı büyüklükte iki bu şekilde plastik şişem var. Bunların üst kısmını kestim rahat doldurabilmek için ve seviye belirledim. Bunun ayrıntılarını size anlatacağım. Çok kolay. Hepiniz mutlaka yapabilirsiniz. Alçı kilo fiyatı ucuz olan bir malzeme. Daha önce taş tozuyla yapıyordum. O pahalandı ve ekonomik bir proje yapmak amacıyla da karton piyer alçısını seçtim kendime. Şimdi çizgi olarak belirledikten sonra seviye ölçüsünü, içerisini yağlıyorum. Alçıyı hazırlamadan önce mutlaka bu işlemleri yapalım. Birinci aşama bu. Çünkü karton piyer alçısı çok çabuk katılaşıyor. O yüzden alçıyı hazırlamadan bu işleri yapalım ve sonrasında alçı hazırlamaya geçelim. Ben bu işleri yaptım. İçini yağladım. Plastik şişelerin ve alçı hazırlamaya geçtim. Ben bu birinci şişeye bu biraz daha uzun olacak bu mumluk. Ona 6 bardak alçı, 3 bardak su koyarak çok iyi bir şekilde karıştırdım pütür olmaması için. İkinciye de 4 bardak alçı ve 2 bardak su koydum. Yani %50 oranında su karıştırıyorum. Alçının üzerine karıştırıyorum. Homojen olacak şekilde. Şimdi 20 dakika bekledim. Alçıyı içerisine koyduktan sonra şişelerin. Şimdi tea light'ları ya da daha kalın mumları koyacağım bir yuva hazırlıyorum. Bunun için bir sprey şişesi vardı. Bunun kapağını bir tanesine, alt kısmında diğerine yerleştirdim. Önce onun da çizgisini belirledim. Yağladım dış kısmını, rahat çıkabilmesi için yağ sürdüm. Ayçiçek yağı kullandım, onu söyleyeyim. Seviye çizgisine kadar içerisine koydum. Mutlaka bunun orta merkeze yerleşecek şekilde ayarlamaya dikkat edelim. Görüntü kötü olur. 1 saat bekledikten sonra şişeyi ve kapağı çıkarttım. Burada dikkat etmemiz gereken tırtıklı bir yapı olmasın içerisine yerleştireceğimiz malzemenin. Malzeme plastik olsun, esnek bir malzeme olsun ve tırtıklı yapısı olmasın, içerisinden çıkması çok zor oluyor. Yüzeyi düz olsun. Bunları çıkarttım. Plastik şişe kendiliğinden çıkmadı çünkü inceydi. Yırtarak çıkarttım çünkü bu sürekli kullandığım bir malzeme var, devamı geliyor. Şişeler heba oluyor ama sonuç böyle alçıdan hazırladığım mumlukta çok güzel oluyor. Üzerine dümdüz yapmak amacıyla zımparaladım. Herhangi bir suya ıslatmıyorum zımpara yaparken. Bu şekilde düzleştirdim. Herhangi bir şekilde pütürlü kısım varsa oralara da zımpara uygulayabilirsiniz. Bir gün beklettim alçıyı boyamadan önce. Çünkü ıslak bir dokusu oluyor. Kuruduktan sonra daha iyi sonuç alırız. Ona dikkat edelim. Kemik rengine her iki mumluğumu da ikişer kat olmak üzere boyadım. Her kat arasına bir 4-5 saat, mümkünse bir gün ara verirseniz daha iyi olur. Boya daha iyi tutunuyor. Şimdi mumluğumun alt kısmına silikon kalıbımdan bordür hazırlıyorum. Alt kısmına yerleştireceğim. Bu arada kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kanalımı desteklemiş olursunuz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Evet. Bu şekilde soğuk porselen hamurunu yerleştiriyorum. Soğuk porselen hamurunun
yapılış videosu kanalımda bulunmakta. Ben açıklamalar kısmına da linkini ekleyeceğim bu arada. Aynı zamanda açıklamalarda kullandığım tüm malzemelerin ayrıntısını da bulabilirsiniz. Çiçek tutkalı kullanıyorum porselen hamurumu yapıştırırken. Düzgün bir şekilde yapıştırıyorum. Porselen hamurunu mutlaka yapıp elinizin altında bulundurun. Eğer böyle çalışma yapacaksanız gerçekten evinizde dekoratif bir malzeme yapmış oluyorsunuz ve çok uygun maliyette yapıyorsunuz. Porselen hamurunun yapılışı kolay ve maliyeti de çok yüksek değil. Denemenizi tavsiye ederim. Porselen hamurunuz kış günlerinde sertleşebilir. Eğer çok sert oluyorsa biraz silikon kalıpta sonuç almanız zor olacaktır. Bunun için ben de yaşadım bunu. Porselen hamuruna biraz çiçek tutkalı, biraz da bebe yağı dökerek onu tekrardan yoğuruyorum elimde iyice tezgahın üstünde ve kıvam almasını sağlıyorum, yumuşamasını. Evet, 2 mumluğumu da bu şekilde hazırladım. Şimdi bu hazırladığım bordürün üzerine dekopaj kağıdı yapıştıracağım. Bunun için ne kadar uzunlukta keseceğimi kalemle işaretliyorum. Keserek hazırlıyorum. Bu arada bazı ışıkta parlamalar olabiliyor. Çekimlerde hatalar olabiliyor ışık açısından. Affınıza sığınıyorum. Çünkü akşam çekmek zorunda kalabiliyorum. Gündüz yetişemeyebiliyorum video çekmeye. Şimdi çiçek tutkalımı sürdüm. Bu bordürün birleşme kısmı arkada olacak şekilde yine dekopaj kağıdının birleşim kısmında aynı yere denk getirmeye çalışalım. Ön kısımdan başlayarak yavaş yavaş kırışmasını önleyecek şekilde düzgün bir şekilde fırça yardımıyla yapışmasını sağlayayım. Alt kısmına çiçek tutkalı sürdüm. Daha sonra üst kısmına da uyguluyorum. Bu kağıdımı dekopaj kağıdımı koruma altına almış oluyorum böylelikle. İyice de yapışmasını sağlıyorum. Alttaki bordürün bu kağıdı yapıştırdığım yerde bir açıklık olabilir. Bazı yerlerde hani daha fazla gelmiş olabilir. Bunu da kapatmak amacıyla açıkçası böyle yine bir silikon kalıbım vardı benim. Bu şekilde burgu ip diyeyim artık bundan şey yaptım, tekrar porselen hamurundan hazırladım ve üzerine yerleştirdim. Çiçek tutkalıyla yapıştırdım. Şimdi bunları artık soğuk porselen hamuruyla işim bitti ve üst kısmını kırmızıya boyamaya karar verdim. Bu kırmızı Crimson kırmızı benim çok hoşuma giden bir renk. İçerisindeki motifle uyumlu bir renk seçtim ben. Sizin elinizde var olan dekopaj kağıdının renklerine göre siz de uygun renkleri seçerek üzerine mumluğumuzun boyayabilirsiniz. Bu burgulu kısmı koyu altın sarısı gold renge boyadım. Ancak alt tarafta bakın soğuk porselen hamurlarımın üzerine de kemik rengi multisurface boyayla boyadım, bilginiz olsun. Çünkü gold boyalar, metalik boyalar çok zor tutunuyor böyle yüzeylerde. Bu gold boyamdan mumluğun kenarına ve hafif hafif de kırmızı olan kısmın üstüne böyle geçişler yaptım. Pırıltılar oluşturmaya çalıştım ve mum koyacağım kısmında gold olmasına karar verdim en son ve içini boyuyorum şu anda. Evet. Bu böyle alçıdan çalışma yapacağınız zaman mutlaka multi surface boya kullanmanızı tavsiye ediyorum. Akrilik boya çok iyi yüzeye tutunmuyor. Onu belirteyim. Şimdi alt kısma
Burnt Umber rengiyle boyadım. Sürsil yapıyorum. Glazing medium karıştırmadım. Anında sürüp sileceğim. Donması için vakit yok. Ama siz garanti olsun derseniz glazing medium'la da karıştırabilirsiniz. Küçük bir obje diye ben gerek duymadım. Burnt Umber rengimi sürdüm ve ıslak mendil yardımıyla silerek fazlalıkları aldım. Kahverenginin motiflerin arasına yerleşerek motiflerin ortaya çıkmasını sağlamış oldum. Sonuç bu şekilde. Evet. Şimdi çalışmam bitti sayılır. Vernik işlemini bir hafta sonra yapalım. Ben de yapmadım o yüzden. Bir hafta sonra her yanına vernik uygulayalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz eğer diğer videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın.